Wangwana murangalio leo, assalamu alaikum. Ridjipara harimwa omuji wa Domoni hunu Ndzuwani, quartier ya Shironi. Hunu nde pvulo ya mahaburi, hunu ndo mwiso wa mwanadamu adjolalao. Leo riparana pvani, ha hudjolagua nde zihazi za hifadhwi zandrisa rangu mwezi wa novembre wapvira wa mwaha 2022. Ikao amba pvudja fikira la hutsaha wantru wapare usitirifu moni mwa mahaburi yao ikao amba nde warikiliya mbeli. Trongo ikao amba ridja ripara amba mahaburi yani yafutsuha, zimaiti zakoheya udjutu. Leo fikira lidja djema, haivo wantru walatsaji ta ulemengu warikiya. Iyo nde yadja tsongesa amba itsanganyisa rangu wantru wa bundo, rangu wantru wa dini, rangu wantru wa mahaba, rangu wantru baba, ta wantru mama, wafanye shikao, wadje wafanye zihazi zini. Nayo nde yanipvinga leo harimwa omuji wa Domoni, ridje ruonane na wantru wani rihadisi na wao, na zo ikao amba nde zanipvinga pvani, nde zo kamwe ridjo manyisana zo pvao. Tsirongoa amba mrehemulwa Président Ahmed Abdallah, Mwezi Mungu namrehemu, pvamwedja na maislamu wontsi, ridjaanlia rapara i place ini pvanu. Mapvo wayafu, arilishi hunu. Na eka place ini karedjere, tsudja tsipare amba wadjuhu watru ne zile mbwe kasina wandru wa. Mana djeli kayaka, tsuka malika mndru akudziha mwana, akudziha mufu wahe dagoni. Opvo ridje ripara amba msini hunu wa désordre. Ula dzuha pvani, bulisha place ula dzuha pvani, ula, opvo djeri rongoa amba à partir de 2023, kaka rarenga décision ra gérer place ini, tsoka problème. Apvo djeri dukwe ziara en lotissement. Oni partie ini pvani kamwe yono pvao. Rangu pvale upvurulu wandrisa ta para pvani. Ini randrisa mahaburi janvier 2023 hudja hunu. Hata yadje ta kome pvapvo, rilishe couloir ya 1 mètre, rehe tsena. Rilishe couloir ya tabu djaye, ra attaquer wandru wangina. Fa imma, ziara morde ini, wakati iliyo mbane, ziara ya Shidomoni, ziara ya bavu, wandru wadja tanabahi mbana halo kiyao vua za hidja, hidja zefanya dégâts harimwa ziara. O Mwezi Mungu adjaanlia amba pvulao wantru wadja wahilala pvanu warengeledzea malago yao. Wantru wo warenga ndzima amba lazima wandre mbio, ta wahifadhwi i place ini. Kayakana mbudi wasi wantru wa dini, pvo ridjo muhima, wo pvahanu pvani, risidje rawashangiria, hau wonezi we dini. Etsi ha ntrongo yangina. Hau wonezi we dini, dje riwashangirie, ta kakula muwatwini, kakula mwendza mahaba harimwa dini aelewe mba hunu nde makazini hahe. Mana nahika tsanga mtsango wo pvahanu pvani, hasibabu ya Mwezi Mungu, pvapvo adjihensi ya fuvu dibwavu. Lomba ne litsomfai, ne nde lifuvu le Uislamu warambia amba ne, mwanadamu ahifa, za mali zahe zo renda nkasahe, zo ziya. Ila harimwa ntrongo ntraru. Nde zilomba zo zimfayu mwanadamu, lere tsokomba afu. Ntrongo ya handa, harimwa zitrongo ntraru zini, ne nde ndibwavu rilo na ipvani, nde ni rirongoa amba ne swadakatun jariya. Pvona ika wawe, udje ufanya mtsango. Uka mengoni mwa wantru wa sécuriser we ziara ini, pvapvo wawe uhensi wadjau, ntrongo mba itsofai, pvanu ilomba ne ndo utsoka usiku ya kiyama. Apvo oliho kamba ne, wasirike sire hafili hatru, lina za dunia, ne ridala, mba ne pvwa muhima, na muhima, ilo mba ne itsorisaidia, welewa pvapvo leo ripvendze, rike mengoni mwa wantru, wandro mbio, ritowe mafikira, rinyese zi adilla, zilo mba ne nde zitsotsongesa uta mwanadamu, akena jitihadi ya hufanya msaada unu. Madzeke sabiki rifanya mawaidha harimwa hutuba ya djimwa, rahemo djo fanya ziara harimwa pvahanu murde pvani, isiri na hanisi dza wadjau. Mbana halo kiyo mwanadamu wayofa, na pvanu ndo pvwana atsorenda no kasahe atsoba amfi wao. Pvanu kapvwasi mba ha mtru mtiti. Rangu mfalume, ta uwaziri, ta udéputé, ta mamera, ta mapréfet, ta pia wantru pvanu ndo pvanu wantru watsorenda no kasahe, watso waswili. Mndru kashinda waswili pvani, apvo labda Mwezi Mungu amdjaanlia kaburi lehe la baharini. Mndru kashinda waswili pvani, Mwezi Mwenyezi Mungu isodjo ikiri mba mdjana mba kaburi lela hawani. Harumwa zihazi za Shironi zini za hurengeledza mahaburi hunu Domoni, mauri de halo mwazona pvani, wana mipango yangina ya hutsaha watriye uhodari na usitirifu harumwa mkabala unu wa Shironi. Misaanda itswaha na ntrongo nyengi, zihazi 18 tonnes za sima zarumishiha na bwe. Hautsaha watriye hifadhwi harumwa mkabala unu. Bwana Butika, rakotsaha ridjuwe mba pvani zihazi zini de huzingidza tu mtriye mlongo wantru wangiye, tsi kiyamba mtsaha mtriye na mata, mwenge wahonesheya neka pvudja mauti ya uku, wantru wadjuwe ike mba tsi mpaka ishewa, wantru wazunguhe groupe. Pvani mna mpango yangina ntrini de yadunga? Za handani simhimidiya Mwezi Mungu. Nishukuriye maislamu wontsi, rangu wa Komori, tatsi wa Komori, rangu wa Domoni, tatsi wa Domoni. Hapvo ikomba tsimezi mba usilamu watru ufanya hazi. Idini iritriya imani, iritriya takwa, hata zihazi zini, itsusubutu ndrongoo mba zendre mbio kiasi ya utosha. Ne mana ile novembre, radja maruha i hatwari ilo pvanu mba mahaburi yako futsuha. Novembre ya 2022. 2022. Temo para i novembre ile kayakoma nenso na tabaruku ziwaswiliwo. Hususwani wantru mama, ndo wahanda yandrisa. Ribaki rindri ono tabaruku waja, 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 temo para le 25 décembre. Dje randrisa zihazi zindri pvani. Hutriya de libwe la msingi. Pvao madjari tsahe mashini dje tsimbi msingi ta, rirengeledze omwonu ho. Ne mana pvo ntrongo ini yaja, mba mahaburi yasimenyeha, djambiya mba ya handa ilazimu nirifu, tiyo usitirifu, zimaiti zini. Mana kakara sima Mwezi Mungu atsukana hadhabu na wasi. Nere zungu hatopve, dje rifitsiya mahaburi yale piya. Wala karatsaha radjuwa mba linde ladeni, de ladeni. Be rifitsiya mahaburi yale ho djimlifu piya. Pvo rafitsiya. Ridja rongoa mba ilazimu niritriye riziye madji. Huziya madji, remodzisa wantru wa, dje rifanya hazi ya hamono ni bani kaka nyangu, na wakati. Wo djari rongoa mba ilazimu ripare mashini. Tractopelle, ye tsimbe pvani. Tractopelle, ye tsimbi, be pvo yatsimba, ridécide mba ilazimu nirinettoyer ne ziara ya mava. Mana ntrini, dje rimezi mba pvwa ntsama zivutso hoho, kushu, matsaha. Pvo dje rinettoyer ziara yo piya, kamkona lo halelo, pvo rinettoyer, ritriya mashini ya nettoyer. Wakati wo, rafanya zo, le 25 décembre, randrisa zihazi. Alhamdulillah Rabbil Alamin, msizo na leo, rishindi rifanya plus de 110 mètres ya uhura. Pvwa wabwe, pvwa parapet. Uhura unu, riziya madji. Riziya madji. Tsushubutu no kwamba 99,5%, mana mwa 0,5%, aba ko mwana uhura lazimu dje rimtriye. Pvo riziya madji mba mahaburi, pvo yeshuka, katso kodza. Be pvo raziya madji, shika uraja parana, shika tsi shirongoa kamwe. Ba wo de wami, wo de Haidar Abubakar, wo de Abduraufu, wa Mweshefu, wo de Elhad, wa Ntungi, wo de Djibran Munir, wo de Said Hashim, wo de wantru wa mujwa linarongoa pvanu. Ustadh Arshak, dje rongoa mba ka lazimu raziya. Lazima nirisécuriser iziara, yaani ya mava, hata mwanadamu asindra angiya, hata shinyama asindra shangiya. Mana tsi fête, mwanadamu afa. Mtrume alagiza mba ahifa, ilazimu ana woswa, akafaniwa, aswaliwa. Ile siku yoho Mwezi Mungu atsomuhirao, ahe mwenda mbeni sini hashefu, ajuwa ke tohara. Basi leo mana ntrini ridjo komba risijolisha mboye djete likaburi kojo. Vutswa kushu, vuje vutswa matsaha, harumwa usilamu nsifikiri mba yo ya kinyume no usilamu. Donc, rongoa mba ilazimu nizere nirisécuriser. Ritriye hura, ritriye portail, ribaye. Buke ma gardien. Buke wantru mba wo wa hazi wa kunettoyer mahaburi, wa pwel davu. Mana rontsi piya lazimu nirende pvo handru pvapvo. Rontsi piya risifa. Kullu nafsi dhaikatul maut. Kakula mndru akutabaruki mautini. Apvo wasi rilo lemenguni leo ilazimu nirirengeledze. Rilishe wana watru mfano mwema, na wadju watru mifano mwema. Mana neka karasifanya, wasi ritsuya mahaburi yatru, yatru wa madzi na mahodjo. Inde mana rarongoa amba ilazimu ni risécuriser. Rahi sécuriser. Ilazimu dje ritabu ma fleurs. Ritabu ma fleurs, mtso ntsi amba labda jardin. Be ustadh tso hapvapvo toujours nsilagwa harimwa contrôle yahe, mtrume arongoa amba, mremo twa na zidua, ami idua amba pvali na mahaburi yanyu, yake mfano mwa jardin za mpepvoni. Rangu la hunu lazimu mahaburi wantru wayone na mifano mwema. Ta harimwa zihazi zini, baanda ridjomba misaanda tsi yanu kayazia idjao, na msaanda kaparo tosha. Pvani mukuzia kamwe harimwa introngo ini mba mutriye uhura, mutriye matra, mutabu ma fleurs, au harimwa suku zidjao pvwana ntrongo zangina zitsotsongesao zisahilishe. Leo mtru afiliwa, asidjadja kamba pvani namdzihe mdjema zangu havi au. Wasi ra karibu na wantru wale wa pvanu bakwenda Maore. Wantru udjorenga i départ de Domoni. Wakati mwengi rikia hoho mba VTT iroro, zimaiti zirengwa zihedzwa hunu. Wani maislamu, ilazimu wapare pvanu waoso, warengeledzwa wadzihwa dignement. Kapvasiwa hanu, Domoni kapvasiwa hanu. Yo tsiyo ipare mtru mba pvale mtru mwendza imani amrenge anda muose hayi. Donc, i projet yadunga pvani ritsariti ndziani, upvanika mbono pvapvo, uhurao pvapvo. Ridjambiya mba nahe ka misaanda idja, pvapvo ntsila tsa jikali, hawana nyatru walo mwendze. Mba zihazi nkasizi ya pvanu, nahe ka misaanda idja. Rina fikira mba runde chambre mbili ndi bwavu pvanu. Wantru mfanyiwa zi toilette mortuaire zao. Yaani mba huoswa, arengeledzewa. Isali moja ndo pvwana atsorengeledzwa waoswa. Isali moja hioswa atrwa hula akafaniwa wantru wamrengeledza keba. Ridjambiya mba ilazimu wani morda halo warongowa. I projet ya mwiso, lazimu wani ritriye mutuelle. Harimwa mudji wa Domoni, mutuelle ya husaidiana. Mana upara mtru mba pvala afiliwa. Mtru nafiliwa, wantru uliya. Wantru wale wali pvale piya, kakula mtru ana shahe shundri. Kakula mtru ana shahe shundri. Kalti ya shundri hakule mba, mana wale katsompara tsena mana, ule kadha, ule baye, ule kadha, ule kadha. Bebo mtru hakuliya pvale mba, mwenye imaiti, mba te kafani kasinayo. Ikafani kasinayo. Humlipva wala be na wantru wahe katsoshinda. Pvo ridjambiya mba ilazimu wani ridjanliye, ribuwe shama shini, shike shama sha husaidiana, yo nde le sadakatil jariya, le ustadh akwerongoa pvani. Ranunue zintru, zibafuta, zimatériel za hurengeledza mufu, zike pvale. Dje ritriye ndziani mba ka mfano kakula dago, na ridjali mba kakula dago kantru kutowa riali 2000 harumwa mwaha. Be maiti yahe waswili, intrini hufa yahidja, imaiti yahe le kudjorengwa, idje woswa pvani, irengeledzwa pvani, idzihwa. Msaada unu una kawaida wa hentsi wa mpaka mtru atowe halini au swadakati inu irongwa ukaya hentsi ya shipvangu? Msaada unu au iswadaka ini kayisina shipvangu. Be inamna utowao, nde namna Mwezi Mungu ahupvao. Mwezi Mungu neka hudjaanlia amba mtru wa riali 100, utsotowe zi riali 100. Ka Mwezi Mungu hudjaanlia mtru wa riali 500, utsotowe zi riali 500. Ka Mwezi Mungu hudjaanlia mtru wa riali 1000, utsotowe zi riali 1000. Hali Mwezi Mungu ahupva nde hala lazima utowe, maana lazima waka mbahilifu harumwa ntrongo ya shimwezi Mungu. Na maana ubakhilifu yo toujours uregeza mwanadamu fukara. Mana rangu rake zini hazi za mtru moja, zini hazi za wantru pia, mana wandru wazali wantru pia, wala pvani. Na si wasi pia dala mbari sipvira mwa indzieni. Wapvola mwani rengeledze yatru kapsi ntrongo moja, manzo fana be za nyengi, wapvola mwani rihime shu moja rangu za association, na umuji na Ikomori pia, inshallah, kila mtru atosha arisaidia, arisaidia. Wapvo asini shabani, hali zina la association des cadres domoniens diplômés au Maroc, nje mbe msanda wangu, wala keso kama pvapvani de, inde mara, inde bakia da handa. Beso jwa nije pvapvo wakati wangina rahi kwa fune, tarafara fonsa ngina, sujua rizibele ofira na wakati ne rahi, uhale. Apvo de maksud yangu yanimbe pvani, nije nimbe enveloppe ini, nimbe arwa, watu wa la, mwanaka, la, badishe. Marahaba. Assalamu alaikum. Domoni leo itrende, pvwa malago yalo Nkaweni, pvwa yalo Hantsimbo, pvwa yalo Umwani, pvwa walo Taha Sharifu. Be hudja tawa waswili Shironi. Tsi pvwanu karibu. Pvwa mtru atsopara gari, avinge maiti yahe. Wanadamu hutsudza maiti tafanye kilometri 2 yo tsi shashi. Kamsina mpango wa ntrongo mordeni. Be, narongoa amba ini kudépendre na zi imani zatru. Be ntsu makinisha wantru ili komba wakupveleha zitabaruku zao. Basike na haufu itsoko yontsi. Wasike na dutu itsoko yontsi. Mana kakula riyali ya djabani. Amba iyo ya hudjo usaidia iziara eni ba fi sabilillahi. Wami butika, na wanyo wangu eshika urontsi pia, ridjila bisa msafu mba. Iyo isenda ha Mwezi Mungu. Yo tsi mali yatru. Donc, kapvatsi taradudi tsoko yontsi. Mana tarehe mwerenga, remofanya déplacement, na wasi de ritiyo zile essence zatru, hambe sa zatru, be tsi de pesa zile zabelo harumwa i tabaruku. Apvo, i projet ini rinayo, rihadisi na wanyo baadhwi ya wantru walo Farantsa. Amba isi sikitisha, wakati itsoko mba butika ha lemenguni, asipvinga Hilux. Au asipvinga Partenaire, je sais pas. Be asipvinga gari nzuri. Butika hafu, kudjirenga kamdwa, butika hafu. Akutsaha pvelo ha Shironi, adja dzihwa. Ilazimu wani rimuhire, remwa gari wa Benoît, mwana tabasamu. Adja pvashuwa pvale, adja pvutswa hunu, wantru wamlishe pvala ndedza. Ino sikitifu. Kesi kamba hitru harumwa gari nzuri pvala kuregea lemenguni, no. Be ile ngayi kupvungudza ihamu ya wenye wo imaiti. Amba amono nga maiti ya witwa harumwa gari djema. Yende idzuha harumwa pvahanu pvwema. Pvulo feti. Donc, rine projet ya hukamba, nahika Mwezi Mungu aridjaanliya zitabaruku zidja, na wantru wa pvamoja, ritsahe gari. Mordele, ale moyo no Farantsa, holo nyuma ho bezi, hiro amba tini? Corbillard. Corbillard. Gari nzuri. Amba lo hazi yalo, lo hupvinga zimaiti zatru, lidje. Lidje ziarani, de mara lisha mapvare ziarani. Lisha mapvare ya 4 mètres ziarani, na Carrefour ziarani pvapvo. Alhamdulillah Rabbil Alamin, zindri sa hula mwana mpapvi, mana dziro udzo kunguha be, raha trongo za pvapvo nyengi swafi zo zifanya wala kara, lelo wandzo wamba kara huwa bajora sa. Wala nuke mane wantru pia wakihania, take mane rirengele ntrongo ini, istawi mana pvani de, wana hatru tsobira urontsi pia, kapvatsi mndru atso échapper, iyo impossible. Naridjikaze tabe ritsobira de pvani. Donc, apvo wananyaho we wa mkentso Farantsa, ukwambia ntrini? Nisuwambia amba ne rirenge mifano ya ziara rizono Farantsa. Ile mana rilo mwendze wo riwone ntrongo nzuri ridje rikopere rifanye wadjo hatru. Apvo nisuona amba ne wo ruona ho raona ho hale ziara zikao amba ne yo mtru atsolala ta hunu hari mtru uriya hulala ziarani. Opvira ta mlongo. Na Farantsa watso ngana godoro ngia pvahanu ulala. Kwatsoria. Apvo narikope, taridje rifanye ntrongo yo wadjo nani hatru pvani, rinyese wantru amba ne pvale ziara ini. Ini tsi de, wantru zuro ngwamba ne mkiri wa Mwezi Mungu, te ziara ini ya Mwezi Mungu wadjo nani. Kaswa sali ya kwamba runda mikiri, risifanya kadha kadha, tu yarifanye ne ziara yo na me ntrongo ndo yo. Apvo wantru wasilemewe, risikena, mtru asidjambie ma ntsina paka nihundre nipare kadri kadha kadha. Mwana mpapvi, hali yontsi mtru atsoshinda welwa be ini, kapvatsi mtru, kapvwa vote wa budget, wahanu amba ne pvwa exemple ya type amba ne pvale il faut mtru atowe kadri kadha kadha, au kila dago litowe kadri kadha kadha. Mtru aona amba ne pvale, nafasi iso mruhusu atowe 1 euro, 2 euros, wazihimilie, wazangalie, kama ntrongo ya huifanya, imenye hao, nazo pia mtru afanye. Dakhilu ya. Ritsidja pvani ha usikitifu. Ha sababu ya uka siku ya handa radja pvani, radja raona hale mahaburi yaka, kula kana imani, alawa ni matsozi. Ta leo pvanu amne murongo wa mimi, kama tamasa kuti kama nilawe matsozi. Hayi qualité introngo yaka. Apvo, shatsi wa, wanyo wani, wantru baba wani, wami de mtru mama labda wana wangina. Tsidja riparana, hwendelea mbio de zintrongo zini. Wapvo wami, wanivote, amba de nisikao zimali zirondolewao, rondolewao. Momo, radja raifanya izi hazi zini. Natsomia wantru warangaliao, wakena maumu ya imani. Wake makini wangalie video yini, Nikufikiri mba labda waono na zangina, zangina hale zitrongo zi procédé hao. Watsongiwani na hamu au watsorengwani na, watso emporté ha, ta waje wakena wasi, ha mafikira, ha shontro, ha namna itsoko yontsi, mana si karisi tsauwa, na mpaka trongo kadha. Raibole mali, asanta, bete fikira neyo, dzalulu wajao. Be wami suala langu nakodjidzisa mba, neka suku mengoni mwa suku la Bukavu. Nguna zilani. Hali pvo wantru wasoma ihazini, au ini mwipangia dja ushuwara liparuhana harimwa introngo yi. Wantru wo walo pvapvo. Si. L'abbé madza hulemewa lemewa. Yaani kushadidia mba inde hutsimba. Ehe, mana nde hutsimba. Wantru ikao mba tsi wa Domoni kawatso elewa il'abbé ni. Hutsimba nde hutsimba mahaburi. Yaani équipe ya hutsimba mahaburi. L'abbé aya mtru muhu. Andisa hupréparer wantru warenga werele. Mana pvuka l'abbé, pvuka Oltema, Oltema kapvo. Be wa. Pvapvo, ritsaha mba wantru wani riwa organiser. Wantru wani riwa organiser. Hata rishemeleza déjà. Déjà riwandisa wa organiser ziarani. Amba likaburi la mntru dimension sawa sawa. Kaburi ta kaburi 50 centimètres. Kasi dzi en désordre. Wahenda tamalize i rangée, lazimu waja reculer 1 mètre jeri. Na iyo wasi suku komba bufu mntru wasuka ziarani pvanu. Rahiwa shangiria, ili wasimenye. Rishemeleza amba wakati shipvandre shansi sha hunu sho, shipvandre shansi hostile. Mpaka shikiri tsimbi haraka haraka. Alhamdulillah Rabbil Alamin, twarikati Shadhuli, iripva marteau-piqueur, pia. Autonome, yaani mba yeke tsaha amba pvatswa groupe be kutia kamwe l'essence yaho pvale, ujue utsimbe. Ruambie wantru wanu watsimbao, équipe ini. Amba ilazimu wani riwonana wao na wantru wa dini. Hata rijiliana amba pvani mesure normale za kaburi ntrini. Mana wakati risiona uri mahaburi kasishuka. Nde mana ratsahe mashini yo ije. Kalazimu mfu aeleho auju. Lesenda wa mfutu wa shinyama. Donc, zi normes zo rutari zijo wajao, jwezi, wazi appliquer. Wahukamba wantru wao sawa wajao. Ritsamba wantru wa dini wanu, wa former. Tsono ustadh Abidhar, Hussein Abidhar akambi site katsona harumwa Facebook akuifanyisa hule. Wantru wasomeswa wajue zitrongo zini. Safaro tu. Mana wantru wanu leo, mbo mtru pvani, ana rimwangalie bweni fulani, na rimwangalie koko fulani. Hali wantru wanu wakujua zintrongo. Ehe, kao siku kawasi. Ilazimu wanike mba wantru mama wasalia, wakuforme wajao, mura wantru wabasele wakuforme wajao, wajue warenge en charge, imaiti ya hisha, ajue awoswa, haina mna lazimu wani. Nde mana rarongoa amba, ilazimu wani riunde ne nyumba. Pvukene zintru pvapvo. Mutuelle ni, pvukene zintru pvapvo, ritse zintru pia ngoro zije zisike pvapvo mba pvale mtru ahifa, akupingwa huna arengeledziwa na wataalamu, adzihwa na wataalamu. Wangalie video hii. Warona, watsoronao. Iswamia, ejitihadi zao, wakabili msanda yao, toujours kawasihoye, huvete msanda yao pvapvo, mana wasi karalemewa na ihazi. Toujours ra pvapvo, harumwa zihazi, swambia na nyawe, walo mwendze womba, pvani, nde makazi yatru, usidjikaze mbo na gari, au na villa, au na ntrini, be mwiso nde pvani. Neka karangaliza pvani, zo ndrabo. Mana pvani, wapofungwa makongia magondzi pvani, wapongia mbuzi pvani, yelo hadisi. Kadza pvo tu, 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 para kushu zila tsuwa momo, be alhamdulillah, shukran lillahi. Apvasa pvani rilo pvani, renge satua, bare para shinyama pvani. Rikushitsindza, lokana kala volwa, papi gendarmerie, au momo, be ridjirenge satua mba, re para shinyama rikushitsindza wasi, alhamdulillah, shukran lillahi. Nyangu wakati wo raha kapvanya shinyama mavani pvani. hazi modale zaledzewa pvale, mba rishinde rifanya i uhura, tarupara pvanu, rine tarupara pvanu halini, bare kufanya ezi hazi. Be, hapvo ezi hazi zini, risimia Mwezi Mngu mba umoni hunu, modale zarongeshedza mba rishinde ri mete sécurité, rishinde ritie uzuri, harumwa i ziara yatru. Au kamba i place ilo pvani, place ya nyengi. I place ya nyengi, risa ri ordonner, pare rishinde wantru wa cadrer fête, rishinde zike mba meso ho, mtru ya mongi ya ziarani pvani. Ani mba kasike na huria. Mode wakati ule krahanda mba reona mba ntru akungia ziarani, akubla mba mtru kangia ziarani. Be, wande pvo handru rutsoja umwiso watru. Apvo i ziara pva i ntrongo rapara pvani, au kamba mode ale raledza, tsari ne taripare pvani, ritie zi parcelle zatru, rizidukue, rizirengeledze, rishinde taupara meso ho, remalmalidze zi hazi, ike mba wanadamu wakuja, wapvire, waone, zintrongo hale zilo, taupara mba hau rengeledza. Be risimia mba, kakila mwenye fikira, intsi yatru weke, intsi ya wantru mba ndo wasi nde rahima, wasi nde Mungu arisababisha. Be wantru pia na wasi weka karishindi karatsoshina raifanya. Be nde hao wanadamu pia zifikira, hashuntru, apvo risimia tsena. Mba kakila mwanadamu, silamu, kila makao alo, mba hafikira, hashuntru, kila itsokao. Sikarisi hara ta itsokao pvani, wari accompagner, wantru pia lo hoho, neka ha Farantsa, neka ha La Réunion, neka ha Maore, zi wantru wa pvapvo, waipvele shuntru, wantru watsoshinda pare, tarishinde rimalidze zi hazi, insha Allah. Udziro wa mro ukade pvani halini, hususwani pvani halini. Majile yakola hule yatsosukumana pvani, rangu pvale hale. Yapvingi nguvu sayo yashuka ho. Yashuka ho. Yandro mwa mahaburi. Pvale wantru kakwa min badi ya maji mana mafuta ya kama libovu. Donc, morde pvani halini kama. Renforcer ciment. Mono pvabi distance ini pvani. Renforcer ciment. Très costaud. Amba kadjeni ukiamba ntini, na maji ya yashinde ya umovu rao. Monu hoho uhurao wa munda. Mana ho pvwangama. Hunu bwele mba bwa uju, ukona mba mputi. Be uhura una 2 mètres 20 ya hauteur. 2 mètres 20 uhura wa bwe ya hauteur. Una largeur, madame, si on a ya 40. 40. Ritia urandisa na uhura wa parapet. Amba mwanadamu, kamtru yapvingi ya unyombe tu, yatsaha shuku be, hutsaha apande pvo ta ashuke hoho. Yo à peu près pvwanu pvwa 5 mètres. Yo pvwanu pvwa 5 mètres, lazima adumbe, lazima adumbe havundze, vundze. Adjidzihe kamwe. Adjidzihe kamwe. Munu pia usona, ningama, dereja za sima, ningama. Wantru kasi elewa, wantru walo Farantsa ho, La Réunion, Maurice, wantru kasi waona, ini, lo bwe na béton, bwe na béton, nde ratia pvapvo. Uhura wandrisa pvani. Pvani, tahupara pvani rina 2 mètres 20. Mbali lo bwe na béton. Bwe na béton. Ata shuka hole madzosona. Msini hulo bwa uno hule, no uhura wa pareni. Yale mahaburi ya wana atiti, wana adzalwa pvasa, wana aleka apara mwa hamba wafu, wadzalwa na hufa au. Msini hule, mahaburi yao ya hule. We mwendo zungu ha kaburi la mwana pvasa ni kutsolona. Mana mro pviro pvani, na mro kopvira pvapvo, wakondo zia hulo fanya flaque d'or de mandrini. Mahaburi ya disparaissent complètement. Zo hazilo mba, jeri zimaruha, pvani, wekomba, ringia harumwa zi travaux. Donc, ridjipara mba rakojo fanya mwa dépannage, mba rizie maji, ridjipara mba ra obligé ri continuer zi hazi. Ile mana ratsaha mba, opvo waja pvanu Mwezi Mngu tuza wabele ha pvanu papa mwenye, ruhaledze zi hazi. Wananyatru walo mwendze, walo Farantsa, walo La Réunion, pvontsi watsoka, Maore, Ngazidja, waone hazi rifanyo pvanu. Hazi rifanyo pvani mbe ntsi yatru weke. Be morde hale ustadh, arsha karongowa, kakula mtru, akulaulia mauti. Na hale leo mauti lazima ajadziho. Na mdomoni, ilazimu ajadziho dogo pvanu. Apvo neka wasirilo le menguni lo kararengeledza. Rilishi ya mahaburi ya wanu wadziho kamwe yamenyeha. Apvo mratijo rirengeledzo yatru dedeni. Inde mana radjipara mba ra obligé rifoncer harumwa zi hazi zini. Tsi lancer appel, Be alhamdulillahi rabbil alamina, pvula wananya wendza imani na tima, waono mba introngo ri, ini introngo ya sese de ilo pvanu, introngo ya aibu na lana, na mudji uri de Domoni. Wadja nirejoignye. Tsidjipara bado wami, de Hedar wa Mse Abakar Halimu, de Elhadi wa Ntungi, de Abduraufu wa Mweshefu, de Djiburani wa Muniru, wo ndo wa rilo sur place. Pvo wantru muhu pvo, warisouteneo, wo de Shakri Majidi, wo de Muhammad Shehalawi, wo de Ustadhu Arshak, wetsi mtru muhu, wami mtru muhu rana eberi, kumrenga ha edini. Wantru wa dini wontsi pia warisaidia djo, alhamdulillahi rabbil alamin. Ne mana waono mba yini ya hari we dini lazima nirifanye. Mwendze hoho, pvwa wawe papa mwenye mba rumie radio Domoni Inter, pvwa Ibrahim Mohamed Djae, pvwa Sidi Mamuni, komba pva ilereni pvani ha Domoni pvani, nawe yadja pvani, wala kazi yatoa zifikira zahe, yatoa zinguvu zahe, yatoa shintru shahe, alhamdulillahi rabbil alamin, wontsi pia wantru wao. Na hupvoshela marahaba, kakula Islamu, ka Mdomoni, katsi Mdomoni, aona mba ini ntrongo ya sese de rifanyo pvani. Wamilia Mwezi Mungu mba Mwezi Mungu aridjaanlie rike na maesha mengi raha risife radziwa pvani. Be rirengeledzo pvahanu, ka Mungu apvendze, na rike na imani, rike na takwa, ripvendzana, rirengeledzo mudji watru. إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأعمامنا ولعماتنا ولمن عليهم حقوقنا علينا. اللهم اغفر لهم وارحمهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام. دخيل يا دخيل يا دخيل. الله دخيل يا دخيل يا دخيل. الله الله فليعشقون صادقون قليل.